Quant es d'ora? 5 oras passadas. Fai dejà tres còps que me demandes l'ora. La corsa es acabada, chau embarcar. Mai coma vai que vos siatz conflada? Mai lo sabes ben, sabes ben que toti li còps que fasèm córrer en Arle, revestissèm lo costume de tradicion. E ben, profitam-ne ben, perque crede que serà lo darrier còp. Anem, parles pas coma aquò, sabe que te fai mau. Quau saup coma s'es passat? Oh, fuga rasonable, anem. Lo medecin t'a recomandat de pas te faire de marissas. Sabes que te pòdes garir d'un moment a l'autre. E lo mau que t'acapla pòt se n'anar coma es vengut. Encara s'aviáu poscut anar amb eli, mai siáu aquí clavelat sus queu fautulh que pòde pas bolegar. Mai li jòunes se saràn desbrolhats. Jean es un òme sur quau pòdes comptar. E pièi Nèrta es capabla de li balhar un còp de man. A, mon sang bolís sus plaça. Pòde pas tenir de saupre si quela corsa a ben marchat, eh. Que sèrve de te trebolar ensin? T'as jamai ren a la faire. Lo sabe, mai quand pense qu'aquela corsa es capitala per nòstre avenir, si vuei nòstri buòus an pas ben marchat en Arle, siam mai d'esquina per tot l'an. A l'ora de vuei, li directors d'alena an pas ges de pietat per li mainatgiers. I fau que de Super Royal, que d'aquò. Nos dònan pas ges de chança per assajar nòstri bèstias. Ah, dins lo temps, quand nòstri buòus marchavan, èran aquí toti li setmanas per nos logar de corsa, mai desempuei mon accident, vesèm plus res. Ah, lo bon Dieu nos abandonarà pas, belèu. Ah, lo bon Dieu, lo bon Dieu, i a 5 ans que me rabachas aquò, lo bon Dieu. Mai sabe una causa de segura, es que se nòstra corsa de vuei es pas estada bòna, un jorn o l'autre nos faudrà quitar aqueu mas e tot vendre a l'enquant. Coneisses nòstra situacion, t'ai jamai ren escondut. I a mai de 3 mes qu'ai pas pagat mi gardians e lo perceptor que nos manda de fuèlhas toti li setmanas. Per faire d'onor a nòstris afaires, i a mai de 2 ans que nos privèm de tot, mai si ara siam au bot. Ah, serà que per nautres sai ren, mai per nòstra chatona que me fau de marissas. Oh, fuga rasonable, anem. Se te vòs garir, fau pas que te meteguèsses dins aquelis estats. Se podèm pas arribar, ben farem coma li vesins. Vendrem quauqui bèstias e farem de res. De res? Aquò jamai de la vida. I a mai de 30 ans que luche per aver una manada de pura raça camarguenca e voudriás que la vendiguèsse per faire de res? Tròbes que n'i a pas pron d'aquela salopariá en Camarga? Amé si rigièra, en aquesti jorns, aqueli novèus desbarcats nos van garçar la mar. Mai t'encanhes pas. Se te disiáu aquò, èra per assajar de trobar una solucion a nòstre cas. Mai sabes ben que dins lo fons siáu coma tu. Ami mai nòstri bèstias que qué que fugue. Pasmens, fan passar l'avenir de nòstre chata. Rèina, aquò i fa Santa Catarina desempuei quauquis ans. E vese ges de jòunes que se presentan. Pasmens, a pas marrit biais. Ai, siam pas pro dròlles per atirar li partits. Fai una bòna pelòta de mai tanben. Bòn, Nèrta, ela, a encara lo temps. Es jòuna per se metre en menatge. Ela qu'a tant la passion di buòus. Fai lo bonur d'un mainatgier. Mai me sembla que desempuei quauqui temps, nòstre gardian Jean i vira a l'entorn. Lèva-te aquela idèa de la tèsta. Te l'ai dit e te lo redise, aqueu dròlle es pas de nòstre mitan. E sariá un malur per Nèrta si se ne'n amorachava, eh. Pasmens a la passion di bèstias e s'interèssa coma res a nòstre mestier. Siáu d'acòrd amé tu, mai coma lo sabes, aqueu dròlle es partit de son ostau sens còp de tèsta a son retorn dau regiment. E m'estonariá pas qu'un d'aquesti quatre matins se'n torne a la vila viure dins sa familha. Creses que si parents son tan riches qu'aquò? Oh, ne siáu quasiment de segur. Quand es arribat aicí, m'a demandat de jamai i parlar, ni de son passat, ni de sa familha. Pasmens, i a un parelh de mes, un jorn que me disiá que toti li còps que son paire li escriu, i demanda de se'n tornar chas eu, ieu i diguère qu'èra de son dever d'anar viure dins sa familha. Es aquí que sachère que si parents e subretot son paire avián pas besonh d'eu e que preferava restar a nosautres per nos ajudar tant que s'aviá pas remés de mon accident. E t'a dit çò que fan, si parents? Non, mai ai comprés qu'avián una gròssa situacion. D'alhors, veses coma Jean a fach de bèlis estudis, saup parlar l'anglés amé l'espanhòu quand i a d'estrangiers que venon visitar la manada. E tanben, saup faire l'ivèrn. L'autra setmana, en lavant si braias, ai trobat un papier monte n'aviás escrit dessús. Me l'aviás pas dit. Non. Non. Non, perque aquel ivèrn, Lis aviá fach, ben, lis aviá fach per Nèrta. Per Nèrta? Vò, e non voliá traïr son secret. E lis as gardat? Vò, lo papier èra tot banhat. Mai ai pas ausat lo gitar, tant son polits. E son en francés o en provençau? En provençau! Ah. Tè, lege. A la pus polida chasta de Camarga, Nèrta Romieu. Quand sus ton blanc chivau gardes dins la grand plana, e que ti negres buòus chopinan lis enganas, crese reveire en tu una antica divessa que desira ai gents lo qu'au soleu caressa. Ton gaubi naturèu, ta beutat virginèla, semblan se maridar ai flors di saladèlas, coma un ange divin vengut dau paradís. Ta gràcia miratjosa de segonda gardèla. Ah, aquò es un pantaiatge de joine, eh? E coma vòle pas que devengue seriós, deman... Mas tanben son polits! Ah, deman i parlarai, ieu, a Jan, eh? E i demandarai de se'n tornar chas eu. Ah, se ieu sache aquò, l'auriáu pas mandat en Arle faire córrer li buòus emé Nèrta, né? Calma-te, Romieu. Atè, es benlèu Eric. Non, non, es pas possible. Es pas possible qu'o fugue dejà aquí. Creses que son dejà aquí? La corsa seriá terminada? Non, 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 es pas lo cas, aquò es pas lo cas. Paire, paire, avètz la visita d'Étienne Brunet, nòste vesin, e es aquí davant lo mas emé sa veitura. E quau sap ce que vòu nos veire? Que nos ven pas fòrça sovent, se ven pas sovent nos veire. E quand ven, es totjorn per nos faire de repròches. Ah, aquò's verai. Intra, intra, avança. Bonjorn a toti. Bonjorn, Tiena. Bonjorn, monsieur Brunet. Que vòu l'entador? Tenètz, prenètz aquela cadièra e assetatz-vos. Un grand mercí. Siáu pas las e siáu pressat. A ton aise, mai tanben auriás poscut t'assetar un moment. Oh. Fai pas ren. Siáu vengut per vos parlar afaire. Mai pasmens, m'auriá agradat que fuguessiam solets. Oh, i a ben de pus facile. Vaquí, sabètz qu'aquesta nuech vòsti buòus an mai passat li barratges e son venguts me manjar lo rèst? Alòr, siáu vengut vos dire que, despièi quauquas oras, n'ai pron. Ai telefonat a l'uissier d'Arle fin que vengue deman estimar li degalhs. E t'an fach fòrça de mau? Es pas tant lo mau que m'an fach coma la manièra. Mai quand volètz tenir de buòus, coquina bòn lei, fa ges de barratges que tenon. Li vòstres son cuechs, li paus son porrits. Alòr li buòus i passon e van trapejar d'en pertot. L'autra setmana, deviam benlèu èstre sièis dins mi palun. Oh, dins ti palun te devon pas aver fach fòrça mau. E lo plus bèu d'aquò es que quora diguère a vòsti gardians de venir lis acampar, aqueli colhonàs aguèron l'èr de me mandar rasclar de cana. Oh, ben se saup ben que li gardians es d'òmes un pauc rufes, mai lis empacha pas d'èstre de bravi gents. Aquò m'es egau, mai çò que pòde plus suportar es que vòsti buòus vengon dins mi tèrras e meme dins mi palun. Anem, anem. Anem pas nos fachar entre vesins per una causa ensin, siam pas de sauvatges. Amé ton paure paire i èm fòrça amics e toti lis ans me donava si claus d'engana amé si tèrras bassas per venir batre amé mi bèstias. Mon paire fasiá coma voliá, ieu fau coma l'entende. Deman l'uissier vendrà e reçaupretz la nòta a pagar. Oh! Ansin, a l'avenir, prendretz de precaucions, fin que vòsti buòus vengon pas trapejar mi rasièras. Se lo prenes ensin, ieu, podriáu profitar que l'uissier es dins lo quartier per ié faire constatar qu'amé l'aiga de ti rasièras me nègues mi tèrras bassas. De qué? Lo clau di Segonàs? Exactament. Volètz vos trufar de ieu? En de qué l'aiga pòt portar tòrt dins aqueu nas de canard? Anem. Ah, mai ieu te respondrai coma tu, es pas per li domatges, es per la manièra. Ai pas besonh d'aiga dins mi tèrras, subretot de l'aiga de l'escolatge de ti rasièras. De tot biais, l'uissier vendrà pas per ren. Ai una rason, ieu. Mi tèrras an de valor. Alòr que li vòstres valon pas ren. I a ren que d'engana emé de baucas. Ai, l'òme de lei aurà ges de pena per estimar li fres. Ah, lo veses ensin, mai per ieu es d'autra causa e te rendrai ton compliment. Per ieu, ieu, i lo resqui es una salopariá. En temps en Camarga i aviá que de bravi gents. D'un mes a l'autre, li familhas se consideravan coma de parents. Ton paire, ton paire veniá aicí coma son ostau. E tu meme, tu meme quand ères joine, mancaves pas una ocasion per venir corsejar li bèstias amé nautres. Mai desempuèi la mòrt de ton paure paire, aquò a chanjat. Amé la guèrra e lo marcat negre, aver fach de sòus, rolar dins de voituras de 10 mèstres de lòng, e secatètz vòstre vesin per li faire partir l'argent vos a virat la tèsta. Però siáu pas vengut aicí per faire de sentiments, nimai per escotar vòsti pantalhadas, eh. Laissatz-me acabar, laissatz-me acabar, perque vòstra manièra de faire es tòrta de fiu blanc. Volètz nos faire partir per achetar nòstre ben e agrandir lo vòstre. Alòrs sarètz li senhors de la Camarga. Pasmens, quau i qu'a d'interès que la tèrra de Salan, lo ris o ben li buòus? De qu'es qu'a fait de la Camarga lo país di tradicions que lo monde entièr nos enveja? E de qu'es qu'a dut chasca an de miliers de visitaires estrangièrs e de que venon veire? Ti rigièras amé ti voaturas o ben nòstri negri buòus e nòstri blanqui cavalas? Mai veses pas qu'aquò es una moneda qu'a plus còst? Lo progrès se garça pas mau de vòsti tradicions. Ah, me fai pena de t'entendre parlar coma aquò. Comprendriáu un tau rasonament dins la boca d'un d'aqueli que la guèrra nos a adut, mai dins la tieuna, un dròlle dau vacalés, me renvèrses e te plòri. E ben, gardatz vòstra compassion, ai de qué ne'n faire. Apondrai qu'una causa, es qu'a comptar de vuei, laissarai ren passar, e qu'entendràs parlar de ieu. Adessiatz! Ah, ben, menaçatz ieu de chance que fuguèsse tròp fièr. Ah, Romieu! Ah, suportarai jamai que sensa rason vengan me menaçar dins mon ostau. Te metegues pas dins aqueles estats. Ven, ven un pauc te pausar dins ta chambra, Romieu, ven. Tiène, espèra un pauc que te vau parlar. Tiène, es pas ben çò que veniás de faire. De qué vos a fach mon paire per venir en jusqu'aquí e faire de repròches? Aquò es un afaire entre òmes e te regarda pas. Tot çò que tòca mon paire me regarda. Subretot, vò, subretot desempièi son accident. Mai, avant d'anar pus luènh, de qué vos avèm fach per èstre tan charpinós emé nautre? Avant vòste regiment, veniatz quasiment toti li setmanas per montar a chivau. E ara, ara vos vesèm pus. O ben, quand venètz, es totjorn per de marridi causas. Es que vòle plus gastar mon temps emé de bagatèlas. Ai pron de trabalh coma aquò. Ah, aquò es pas una rason per explicar vòste chanjament. Mon chanjament? Vò. Mai es aicí que li causas an chanjat, despièi la venguda d'aqueu Jan. Jan? Mai en de qué Jan a poscut nos faire chanjar? Avèm totjorn continuat coma avant. Subretot qu'es un brave garçon, a la passion per li buòus e ajuda mon paire de son mielhs. E grabier se fai vièlh e podèm pus gaire comptar sus eu. Ah, lo sabe pro mai que fa de miracles, vòste Jan. Quand ne'n parlatz, n'avètz la boca plena. Es que li devèm fòrça. Se l'aviam pas agut, me demande coma auriam fach despièi l'accident de mon sénher paire. Vò. N'auriatz trobat d'autres, sabe pas ieu. N'en manca pas de gardians en Camarga. Lo sabètz ben qu'es pas solet en Camarga. Mai n'auriam gaire trobat d'afeccionat e entendut coma eu. Oh, me fas rire, entendut, entendut. Quora parlas ansin, ve, es bon, sas de qu'es? Per caracolar lo diminge dins li fèstas provençalas. Buta, n'èr te metut, n'avètz Dieu que per eu. Ne'n seriatz jalós? Jalós, ieu? De qué? Me fai pena simplament de vos veire emborniar d'aqueu mossuró qu'un jorn o l'autre belèu se'n tornarà a la vila. Ah, aquò es son dret, e podrem pas l'en empachar. D'alhors, sabèm pron que Jan es pas fach per estar aicí. E lo jorn que nos quitarà, regretarem toti de pèrdre aqueu que considerem quasiment coma nòste fraire. Ò, semblatz estonat de çò que vos dise. Pasmens, me cresiatz pas amorosa de Jan? Perqué, ne'n siatz pas amorosa? Ieu? Jamai de la vida. De tot biais, aquò me regarda pas. Mai, pasmens, vesètz, siáu content que m'agues parlat ansin. Anem, ara me'n vau. Sariáu ginat se ti parents me trobavan aquí. Coma vai, siás totjorn estat lo benvengut au mas. Mème quand siás vengut nos faire de repròches sus nòsti buòus qu'anavan trapejar vòsti recòrds. Mon paire n'a jamai tengut rancuna. Au contraire, nos disiá qu'èra vòste dret e mandava li gardians acampar si bèstias. E bon, sabe qu'es un brave òme, mai ara vesètz, emé çò que vene d'entendre, auriáu vergonha de lo rescontrar. Escota, diga-ié se vòs que tenga pas compte de çò que i ai dit tot escàs e que m'excusa de m'èstre laissat emportar per la maliça. Vò, ié dirai, e siáu segura que lo jorn que voudràs revenir, coma avant, tot aquò sarà oblidat. E ben, te gramacie fòrça, Rèina. Anem, a reveire. E se te fai gau de t'avançar au mas un d'aquesti jorns, diga-me-lo, me farai una jòia de te faire visitar mi risièras. Vòle ben, mai me sembla, per mon paire, que sariá mai convenent que venguessiatz me quèrre aicí. Es a dire que vendriáu ben, mai escota, Rèina, Avant de te quitar, te vau dire quauquarren. Lo moment es belèu pas tròp ben chausit, mai vòle pas te quitar sens aguer una promessa. Una promessa? Ò, veses, aviás rason de me demandar tot escàs s'ère jalós. Fai longtemps qu'ai un sentiment per te. Ò, ben avant mon regiment, mai ai totjorn agut crenta de te ne'n parlar. Quand fuguère de retorn aquí e que veguère Jan, ben, ai cresegut que m'aviá pres la plaça. Alòr, la jalosia m'a rosigat mai que mai e ai cercat de vos faire de tòrt. Mai ara, reconeisse que me siáu enganat e dins lo meme temps que me voudriáu faire perdonar, voudriáu saupre se sariás d'acòrd per devenir ma femna. Ò, Tiène, aquò fuguèt totjorn mon pantai. T'ai totjorn amat, ò, t'ai totjorn amat, e pòs pas saupre, pòs pas saupre çò qu'ai sofrit de ton esvartament. Ah, se sabiás coma ne'n siáu regretós, mai ara sente que, pròche de te, sarai lo mai urós dis òmes. Ò, Tiène, Tiène, ieu tanben, ieu tanben. Mès, lo carri arriba! Eh, lo carri arriba, lo! Siás solet? Non, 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 non. I ei pas lo mèstre? Ò, es aquí, se pausa un moment dins sa chambra. Podètz lo veire. Rabier, podètz intrar. Bon, ieu vau. Ieu me'n vau, que sariá genant se ti parents me trobavan aquí aqueste còp. Partètz pas ansin. Vau retrobar mon paire e i parlarai de te. E totara te n'anarai quèrre monte saràs. E ben, as que de venir devèrs lo bovau, i sarai. Anem, a totara, Rèina. Ah, Tiène. Si, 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 vos dise que seràn aicí dins 10 minutas. Ai vist lo carri que passava sus lo pònt de la Cigoleta e que marchavan vite, èran pressats. E coma as fach per li veire? Sus l'escalasson, pardí. Me languissiáu talament de li veire arribar qu'i a mai d'un quart d'ora qu'ai escalat amondaut. Ò Dieu, deviatz faire paur is agaças amondaut. Aquò sabe pas, mai ai pas fach paur i moissaus, coquins de sòrt m'an acabat. Diga-me, Rèina, de qué te voliá lo dròlle de Brunet? Ben, èra encara aquí? Non, paire, es partit. Aviá de regrets de çò que vos aviá dit, alòr arrèsta un pauc per parlar amé ieu. Ai pas ben, quand siáu rintrat, teniatz pas una gròssa conversacion, i as plantat aquí coma dos caramentrants. E m'avètz semblat embarrassats coma dos cardinals pega. Ah, tanben! Cridariatz talament fòrt que sabiam pas çò qu'arribava. Ò, paire, coma me languisse que foguèsson aicí emé lo carri per saupre çò que li buòus an fach. Ah, lo mai que me tira soci, es li tres novèus de la Royala. Cacharèu vibre amé Frisèr. Ò! Un fuòc d'artifici, mèstre! Un fuòc d'artifici! Li rascla-planchas d'Arle ne'n auràn per mai d'una setmana de trabalh per remontar li barricadas. Ò, te, se te volèm creire. Èra talament segur de la resulta qu'as pas vougut anar en Arle menar la corsa. Ò, ai pas per aquò. Mai, ieu coma me coneisse, ve, de jornadas coma uèi, aime mai restar aicí. Perque lo promier qu'o aviá pas dit coma ieu, de segur i esclapava lo morre, eh. Ah, e aquò i avança ren. Belèu, e pièi, pièi, i a autra causa. Ben, mon dròlle Fèli, a de matin, a partit amé lo carri per anar li rasetar, e m'a promés de faire tot çò que podriá per faire brilhar la corsa. Pareis qu'a bon biais, ton dròlle. Bon. Ai pas rasetat, ai pas agut lo bonur de lo veire, mai d'après li jornaus, pareis qu'aquest an sariá un di milhors rasetaires de Provença. Aquò's verai. Se l'aviatz vist i Santa, i a belèu 15 jorns per la Reiala dau Marqués. N'i aguèt que per eu. Ah, es un jòc dangerós, aquò. Auriá mai faugut que fuguèsse gardian, eh? Ben, sa maire que i a virat la tèsta per anar trabalhar a l'usina. Mai lo pichòt, es coma ieu, a la passion di buòus, alòr lo dimenge, ben, fai lo rasetaire, eh? Subretot, qu'es pron interessant, lo mestier de rasetaire. E s'i ganha pron d'argent, eh, a l'ora de uèi. Ben, vai, farà pas una gròssa jornada per sa pòcha, perque i ai balhat li consignas. Auriás pas de qué faire aquò. Fèli, alòr, deviá rasetar coma lis autres. Pron que faguèren arribar. Aquò, ça i es, regretariá pas çò qu'ai fach. Perque li buòus son un pauc nòstres tanben. Vaquí 4 ans qu'avèm pas fach coronar-le. Aquò èra nòstra darrièra chança. E li cinc buòus de vuei, lis ai vist nàisser, lis ai aparits dins tot l'Etat, coma s'èran mieus. E voliáu pas qu'una ralha de rasetaires lis arrancariguèsson entre sortir coma sabon toti lo faire. Aquí as rason, Grandier, parce que nòstri buòus son encara joines a part de taire bajan. E si li prenon vila, vila tre la sortida, saràn lèu desvariats, subretot que l'an passat an corregut que dins de plans de carreta amé dins de barras, dins li vòtas dau Languedòc, e qu'amé sièis o uech òmes en pista, pas mai. Bon, mai es aquí mercé qu'avèm poscut li jutjar a mejan. Ò, an toti set de nèrvis amé de sang. E se Jan e Fèli an fach coma i a dit, e ben de segur la corsa sarà bòna. E de qué i as dit? E ben, a Jan, i ai fach veire coma foliá encocardar. L'avèm fach ensems de matin sus lo carri avant que partiguèsse. E pièi, i ai dit de sarcir un pauc lo bajan amé lo brun, aquí dins l'estable, just avant de li sortir, perque i dos vièlhs rinards qu'an besonh d'èstre bolegats. Tetaire, eu, a pas besonh d'aquò, sòrt promier. E li tres autres, Cacharèu, Vibre emé Frisard, qu'an tròp de nèrvis. I ai ben recomandat de lis embarrar solets dins l'encàs. E subretot, se lo Frisard fai la mema corsa que l'an passat a Besòssa, ben de segur que deman li jornaus parlaràn ren que d'eu. E ben, crese que li a tanben fach d'anar amé eli, parce que me demande si li joines se seràn ben desbrolhats. Mielhs que ieu, perque ieu, barge un còp amé l'un, un còp amé l'autre, e siáu totjorn a trinarse per faire çò que vòle. Ò, te, sabèm çò que sabes faire, vai. L'autre an, vendiguères lo cinc buòus a la plaça dau promier. Ò, maire, aquò pòu arribar en toti de s'enganar. E a ton dròlle Fèli, de qué i as dit a ton dròlle Fèli? E ben, i ai fach li recomendacions contràrias dis autres dimenches quand m'ai rasetat li corsas dis autres manatgiers. I ai dit de ben se faire veire avant de partir au buòu, de metre la man sus la tèsta sensa levar li ribans e, en luòc de copar cort li planchas, de ben alongar, faire, faire, faire lo còp de barrièra. Ah, malerós, Grabier se fai embanar! Crese pas, mai Fèli e ieu amem talament vòsti buòus, e que se gràcia a son coratge la corsa a brilhat, bessai siam fièrs d'èstre lis engivanèus de la renaissença de la manada, mèstre. Gramací, Grabier. Gramací, sès totjorn estat de la familha, mai a partir de uèi ne'n seràs encara mai. E oblidarai jamai ce qu'as fach. Avètz ges de mercé a me dire, mèstre, perque totara, s'aquò a ben marchat, se la corsa a brilhat, sarai de segur, si pas mai urós que vos, lo sabètz. Me diga, ara dòvon pas èstre ieu. Ò, vò, de segur. Ò, coquin de sòrt! Ò, vau lèu anar durbir lo barratge au fons de la dalha, per qu'agon pas a s'arrestar, eh? Ieu vau lèu, eh? Ieu vau lèu, eh? Vai lèu. Aquò, Grabier es lo milhor dis òmes. E son dròlle es coma eu, eh? Auriá fach un bòn baile, coma son paire. E s'un jorn se vòu entornar aicí, aurà sa plaça tot d'un temps. Mai diga, diga-me un pauc, Reina. De monte ven qu'a tant restat lo dròlle de Benet amé tu? Siáu un pauc estonat qu'après lo peu que veniam d'aguer, fugue restat amé tu per te faire d'excusas. La veritat, paire, es qu'avèm agut una lònga explicacion. E qu'a la fin, a la fin, Tiène m'a demandat ma man. T'a demandat ta man? T'a demandat sa man. Coma vos dise, e toti li marridi manièras que vos fasiá, èra per jalosiá, que s'imaginava que calinhave mé Jan. Ah, queu bedigàs, que me fai dire. Podiá pas t'o dire pus lèu. Ausava pas, avant que de partir per lo regiment, m'aviá semblat que s'interessava a ieu. Mai me l'aviá jamai dit. E quora s'entornèt e qu'a vist Jan, a cresegut que la plaça èra presa. Tu, de qué ne'n penses, tu? Ieu farai coma vos agradarà, paire. Mai, se me laissatz libre de chausir, vos dirai que mon plus grand plaisir, mon plus grand bonur, sariá de devenir sa femna. Aqueu dròlle es pas per nos desplaire. Ah, au contrari, siam totjorn estats fòrça amics amé li Brunet. E nos sariá un grand bonur se un jorn podiam nos unir amé aquela familha. E ben, es eli qu'arriba, aqueste còp es lo carri, es lo carri, reconeis, es eli. Paire, paire, quenta corsa! Auriáu vougut que veguessiatz aquò! Quatre sorcières, Carmen, e li dos autres son estats bons quand même. Li gents de la Marca nos an acompanhats jusqu'a la sortida d'Arle e nos an dit que vendrián deman per te benastrugar e te racontar la corsa. Lo frisat es estat espectaclós. Cinc còps Carmen de sa corsa a rintrat son segond gland a 50 000 francs. Es eu que m'a agachat dins un còp de barrièra. Oh, mon pichòt, t'a fach fòrça mau. Ah, volgues pas que te vau sonhar. Es ren, un còp de poncha de Louboutin o de Vejor se conetrà pas. Nos a fach esfraiar, lo frisat l'a agantat dins un formidable còp de barrièra, ont aviá passat tot lo pitre dins li planchas. Fèli a cabussat sus li banas e Frisat l'a pautirat dins lo plan. Mai, urosament que Fèli a pas perdut l'onor, que s'es esquilat coma una anguièla sota lo marchapè. Es quand siáu estat au sòu que m'a forgonhat emé si banas e que m'a traucat mon Louboutin. Fau dire que Fèli a pres de gròs risques tota la vesprada, a rasetat coma un fòu. Avèm agut lo tremolum tot de lòng de la corsa. Mai aussi, te faliá pas escotar ton paire, es nièi amé si buòus. E que plores coma una vièlha femna? Sembles la font de Vauclusa. E ben, i esmocion. Siáu talament esmogut que pòde pas parlar. Ah, mon Dieu, s'aquò podiá arribar toti li jorns. Mai enfin, tu, me languisse tròp, raconta-me un pauc coma aquò s'es passat, anem. Oh, parles pas toti doi còps, e comprendrai ren. Tu, Jan, qu'as mai l'abituda di bèstias, diga-me coma chascun a corregut. Tetaire. Oh, a fach una bòna corsa de promier, coma son abituda. Ah, oh. A esperat lis atacas e a respondut a toti li còps que lo sarrava tròp de pròche. Son còp de revèrs l'a fach crénher de toti, eh. Sa rintrada a estat fòrça aplaudida per lo public. Ah. En segond, coma l'aviam dit emé Gravier, ai fach sortir Cacharel. Au debut, es estat un pauc esfraiant, eh? Corrissiá de toti li biais, sens saupre çò que fasiá. Pièi, au bot de 5 minutas, s'es plaçat a gaucha de l'estable. Es aquí que Fèli a començat son trabalh. L'apelava avant de partir, e quand lo buòu lo regardava de fàcia, s'engatjava dins un grand raset per l'alongar jusqu'i planchas. Cacharel lo seguissiá talament de pròche que s'es auborat emé eu. Es aquí qu'a començat sa corsa. A fach sèt còps de barricada e a jogat dos còps Carmen. A restat que 12 minutas en pista, perque lo buòu es encara franc e dona si cocardas. Mai, dins un parelh de corsas, quand coneisserà la musica, sarà pas parier, eh? Pasmens, ai pas oblidat de botar li glands darrier lo mieu. Non, ai ben fach coma m'aviás dit. Ah. Emé Bajan, aquò a chanjat. L'aviáu fretat un pauc avant de lo bandir. Oh, pas fòrça. Oh, pas gaire. E vos garantisse que fasiá pas bòn se n'aprochar. S'emmaliciava solide de la pista, survelhava toti lis òmes, e quand n'i aviá un que s'engatjava, li copava lo terren per lo menar au bot, eh? E coma li rasetaires an agut paur, l'an pas tròp trabalhat e a fach que dos còps de barrièra. Bon, a fach que dos còps de barrièra, mai a rintrat si doas ficèlas. E i an pas jogat Carmen? E non, perque a la fin de son quart d'ora a mancat de trabalh. Ei totjorn parier. Fin de còmpte, la premiera partida es estada bòna, alòrs. Mème que dau temps de la pausa, lis amics de la Marca son venguts a l'estable veire li buòus e èran contents. Ah, oui. Après, avèm bandit lo brun. Ah, ah. Aviá jamai fach una corsa coma aquò de sa vida. A pas mancat un raset. Sus una represa, s'es talament bandit darrier Bunker qu'a sautat après eu. I a agut una brava panica dins li barricadas. E Fèli tanben s'es fach butar après eu. E i an jogat Carmen dos còps. Ah, lo brun es de la bòna raça. A totjorn fach de bòni corsas, eu. Aquò es verai, eh? Pièi, es Vibre qu'a sortit. Coma es pichon, pecaire, se son totes gitats sus eu. Oh. Mai, Vibre, s'es pas laissat faire. A fach de fasadas terriblas e a chanjat sovent de terren. L'an desaviat avans l'ora, mai coma aviá pas refusat un raset, a rintrat emé la musica. E Frisat? Es estat lo mèstre de la pista. Oh. Tre qu'a sortit de l'estable, li gents, en vesent lo tau de la manada, an picat di mans talament qu'èra bèu. A sortit calme, coma un vièlh cocardier, maugrat qu'ague que 16 ans. Pièi s'es plantat, fièr dins lo rond. Maugrat li primas que i metián, res ausava l'atacar, e a faugut Fèli per i passar. Au promier raset de Fèli, es vengut coma un fòu. L'a embarrat tre lo depart e s'es auborat emé eu. Pièi s'es revirat sus un tornejaire que lo sarrava tròp de pròche e s'es auborat emé eu. E toti li rasets que i an fach, de drecha ò de gaucha, Frisa es vengut enjusqu'i barrièras e a passat li banas après li rasetaires. Tres còps de reng a fach petar li planchas emé son pitre per seguir un rasetaire. E ieu que siáu restat aicí coma un bedigàs. Tot lo monde èra drech sus li gradins, qu'aplaudissián tant que podián. L'estrambòrd fasiá tremblar lo vièlh circo d'Arle. E quand a agut caçat Fèli, pus res ausava i passar. Frisa es restat lo mèstre de la pista e a rintrat son gland de 50 000 francs. L'as adormit, aqueu gland? Lo vaquí. Sarà per nòstre mèstre e sovenir d'aquela granda jornada. Ah, si, mon dròlle. Aqueu gland me reven pas ieu, mai a Grabier. Pasque son dròlle Fèli que l'a meritat per son coratge e son devoament a nòstra manada. Tè, vaquí, Grabier. Gramací, mèstre. Amai mai aqueu flòc de lana que li 50 000 francs, sabes. Lo metrai dins lo cadre, a costat de ma medalha militara. Paire, tot d'un temps après la corsa, l'estable fuguèt plen de monde. Avèm agut de pena per embarcar. Li gents volián toti veire encà còp lo Frisa. Avèm agut la visita de toti li directors d'arenas d'alentorn. Aquesta setmana, van toti venir vos veire per logar vòstra reala. Oh, aquò chanjarà ren a nòstris abitudas, pareil, Grabier. Nòstri buòus an jamai sortit mai de vuech còps par an, sièis còps en royal, a Arle, Nimes, le nòu Bèucaire, Molier de Castorinard, e dos còps en concors de manada per la fièra de Bèucaire e per la Cocarda d'Òr. Bon, avètz rason, mèstre, qu'aqueli que n'an de rèsta de cocardiers, li fagon córrer tant que vòlon. Es pron de pena ensin per ne'n aguer de bòn sensa li rebosar avant, eh? Mai diga-me, Fèli, te sentes mièlhs ara? Ah bon? Pòu anar, a pena se sent un pauc la bruladura. Ah, mai ieu voudriáu posquer mi li veire, mi bèstias. E siáu aquí clavat, tè, sus queu fautelh aquí que pòde pas bolegar. Ben, ren de pus facile qu'aquò, mèstre. Anam faire la bandida davant lo mas. E de la fenèstra li veirem passar. Vau anar barrar la pòrta de la cort, ansin lo Santen, lo Simbèu s'arrestarà e lis autres faràn coma eu. Allez, zo, venèm. Aquò's una bòna idèa. Prepara la bandida. Ieu vau lèu retrovar Tiène que m'espèra, li dirai la bòna novèla, pièi vos la dirai e faretz la reconciliacion. Ensin, ma chata, sarà la bòna jornada per toti. Oh, vene benlèu davant la fenèstra, que vegui mi bèstias, ma chata. E ieu vau anar barrar la pòrta dau jardin, perque vòle pas que li buòus me trapèsson li flors, eh? Bon, vai lèu. Bandisson, eh, bandisson. Ah, mon Dieu, bandisson. Bandisson. Margarida! Margarida! Reina! Vene, vene, vene a mon ajuda! Oh, grand Senhor e patron di gardians, venid a mon secors! Oh, Santé! Oh, Santé! Oh, Dieu! Dieu que tornèsse! Ah, ah, mi buòus! Merci, merci, m'aver rendu la vida! Ah, gràcia! Que m'arriba? Ai, mon Dieu! Ai, siáu bonet! Es pas possible! Es pas possible! Siáu garit! Margarida! Margarida! Vene! Vene! Romieu! Reina! Reina! Venètz! Venètz toti! Vòstre paire! Vòstre mèstre qu'es garit! Mai Romieu, mai de qué sès? Pòdes marchar? Siás sus si cambas, es un miracle. Mas de qué t'es arribat, Romieu? Mas es un miracle. Quand me laissèt solet davant aquela fenèstra per anar bandir li bèstias, tot d'un còp, mon fauteuil se descampèt. Ai assajat de m'o voler e ai barlat au sòu. Vos ai cridat toti, m'avètz pas ausit. Alòr, ai suplicat Sant Jòrdi, lo patron di gardians, de venir a mon ajuda, a mon secors. E plan planet, ai sentit coma un trebolament dins lo còrs. Plan planet, mi membres se son recaufats e ai poscut m'ouvrir. Es un miracle. Vò, mis enfants, vò, mis enfants, es un miracle. E vau anar gramaciar Sant Jòrdi per ma guerison. Paire, me l'aviatz donada per vòste accident. Ara, vos la rende. Gramací, ma chatona, mai ieu tanben. Dona-me-la aquí, Lorda. Ai quicòm per tu. Tè. Regarda e legís ce que vas far, retrobaràs ton bonur. Gramací, paire. Vene. A la pus polida chata de Camarga, nèrta Romieu. Quand sus ton blanc chivau gardès dins la grand plana, e que ti negri buòus chaupinon lis enganas, crese reveire en tu una antica divessa que de si rais lusents lo caud soleu caressa. Ton gaube naturau, ta beutat virginèla, semblon se maridar i flors di saladèla. Coma un ange divin vengut dau paradís, ta gràcia miralheja de sodre negadís. Coma li fièrs gardians, drech dessús ta sèla, siás lo vivent tablèu de Jana la piaucèla. E quand lo negre buòu te carga emé si banas, d'un grand còp de ton fèrri, ié fas virar campana. Ò chata de Camarga, divessa de ta raça, mestressa de mon còr, de ti buòus, de l'espaci, ausi mon pantaiatge, me gite a ti ginolhs, per t'ofrir mon amor e ma vida e mon onor.